Диналъул вацал, цогиги цо гьаб кӀиябго рузман къоялъ вагӀзаялъе хӀадурлъулаго цебехун дандчӀвачӀеб, цебехун рагӀичӀеб цо хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀаялда хурхун. Гьаб хӀадисги буго жиб бицараб Бухарияс, гьаб хӀадис бицараб буго гьединго Насаияс. Жабир асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Масжидул ФатхӀ абулеб мажгиталда лъабго къоялъ тӀатӀала, итни къоялъ, талат къоялъ, арбагӀ къоялъ дугӀа гьабунила. ТӀаде щвараб цо захӀматаб амру букӀиналъ. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀа къабуллъичӀила гӀицӀго цохӀо арбагӀ къоялъ къабуллъанила, гьеб къабуллъараб заманги букӀанила къаде как бан бакъанидал гьоркьоб заман. Гьеле мехалъ къабуллъанила гъосул дугӀа. Гьанже хадуб Жабир асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу: «ولم ينزل بي أمر مهم غائظ». Гьелдаса хадуб цониги нухалъ диде рещтӀараб цо дир ургъел тӀаде ккараб амру букӀинчӀо, «إلا توخيت تلك الساعة», гьеб сагӀаталъ, гъоб лахӀзаталъ дун Аллагьасде вуссун дица дугӀа гьабун гурого, дица гьарана гьеб заманалъ кӀиябго какда гьоркьоб арбагӀ къоялъ, «إلا عرفت الإجابة», дида жаваб батанин абулеб хъвалев Жабир асхӀабас. Ай, дие жаваб гьабуна гьеб дугӀаялъулъ. Гьелъ, диналъул вацал, арбагӀ къоялъ нахъеги абулеб буго, къаде какги бан бакъанил как базе гьоркьоб заман, гьагъаб дугӀа къабуллъулеб заман буго, хӀадис бицараб буго Бухарияс. Гьелъ гьаб бакӀалда дугӀа гьабизе тохлъуге.